Aye Vatsonga va ka hina i Manyangazi the Komisasi. I khale mi kha mi kombela ku ndla album review ya Joe Shirimani, and obviously I would do that. Ma swi vona nyana matimba namuntlha ma pfuki nyana na ku vuya kun'wanyana ni ri busy, sweswo na sweswo na sweswo na sweswo na sweswo. Se album ya Joe Shirimani ne mo ni nga vuli ku yi njhani, mi ta twa hi concept leyi nga ta va yi ri laha. So before ni ndla ni ku huma album yin'wana na yin'wana yin'wana na yin'wana, lava nga na mina ka leswi swa ti WhatsApp va swi tiva. A no ka ni nga post ka Facebook. Don't take my Facebook account serious, 'cause there ni postela huwa ntsena. So mi nga xi leswi munhu a swi postelaka huwa swo tekeriwa enhlokweni sharp. Loko before ku huma album ni ya na predicta tinsimu, ku ta va ku ri na tinsimu ro vulavula hi leswi na leswi na leswi na leswi. Ni swi endla njhani na I check the domestic concepts ka album ya ka ti previous album ta that artist kumbe the project that has been involved in. So ni swi kota ku pick up ku okay, misa lo rhandza ngopfu yini na yini na yini na yini. So leswi a ni xi kumini ka Joe Shirimani i ku Joe Shirimani u rhandza ngopfu nhlamba, whether I like it or not. Tinsimu ta Joe Shirimani to tala ti va ti ri na nhlamba. Xa vumbirhi, or Joe Shirimani u rhandza ngopfu hype, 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 hype. Wa hype swilo and a hype swo ka swi nga ri kahle swa mabyala, yini yini. But anyways, that's being an artist ka music wa Xitsonga. Va lava yimbelela hi sweswiya ku va ta kota ku ku rhandza. So xa vunharhu, he used to follow trends. A yimbelela hi ti-trends. Joe Shirimani used to follow trends, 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 trends. But on this album Joe Shirimani changed. I think that Dr Shirimani tisendzhuti ni vutisa ndzhuti hosi yi tshame hansi yi swi vona ku no, ni nge yimbeleli nhlamba ku ri na doctor, ni nge yimbeleli tinsimu ta genge ku ri na doctor la henhla. Loko ku ri ni yimbelela tinsimu ta genge, let the way ni swi yisaka xiswona ka genge swi va swi ri na class, because tinsimu ta Joe Shirimani ta sweswiwani, it's more like i mongo wa class lowu wu yisiwaku hi ndlela ya catchy. Angeta mongo wa class lowu yisiwaku hi ndlela ya catchy, leswi swi endleriwa ku kuma genge leyo rhandza ti-beat na turn up nyana ku yingisela, whether ya yingisela mongo kumbe a yingiseli, ivi yi tlhe yi kota ku kuma na hina vo yingisela ngopfu ti-lyrics ku what's the meaning, what's the concept behind this album, what's its direction. So this album ne, I just want to break it down. I think vanhu va le ku missing concept because tshama kha ni vona genge no genge. Joe Shirimani a nga lo heleliwa. It's a move. You move, we move with times, you change concepts. A wu va hi concept ya one nga ri yini. A swi tshikeni. So what happened, Joe Shirimani change concept leti a dominate ka album, a ta hi ndlela ya class ya creativity yin'wana ya ndlela ya special. So what is doing now i ku se i Joe Shirimani, i Dr Joe Shirimani first of all, and I respected him way before he was even a doctor, way before he even recognized that he's big, because ana hamba na endla sweswo swo tirhisa Xitsonga music, and you will find him in the center together with Pen Pen ne. So at this stage Joe Shirimani is not in the beginning of his career, mind you. Is towards the end. It's not the end, it's towards that stage ya ku se a swi tiva ku hosi leyikulu on all this kind of stuff. So you must maintain the level of respect that people give you. That's why a ni tshama ni kha ni rhuketeliwa, mi ni rhuketela mi ku mina ni zonda Joe Shirimani. A ni nga zonda Joe Shirimani, but Joe Shirimani, I think he missed the point. He used to miss the point that is Joe Shirimani, Joe Shirimani. So if you're Joe Shirimani, you can't be killing your career in your last few years. You must keep the standard there. You must keep the class there. No, you can't be like Pen Pen ya yimbela ama gold bone usukanyana se mhaka ku endle video yi trenda u chingela Julius Malema se fa endla na risimu leswi a swi hela downgrade na career ya wena. When people now va langusa Pen Pen, a va ha voni that legend that was introduced to people as they see a clown, a Tsonga clown who's a comedian. But anyways, I like vulavula hi swona, but I think you got my message ku Joe Shirimani, what he's doing is correct. It's very powerful. He's blind. But then there's one thing that I see hi team Shirimani ne? Especially the likes of Mr Post. I think the dedication that they give the albums that Joe Shirimani is not the same as they do as theirs. How ni vula yini na? Look at this guy Joe Shirimani, loko a yimbelela ka to Ndhambi whatsoever, that album, the concept was very powerful, na loko a nghena wa swi twa ku yimbelela hi ku swi lava. But then They don't give him the very same kind of hype and energy loko swi ta ka ti-album ta Joe Shirimani. So that's one thing that I've realized. Believe it or not, Mr Post is one of the best lyrics. I think is the best lyricist ta ndzumba, but loko yi fika ka album ya Joe Shirimani, he just says three words. Ku na album yin'wana ya Seskhombo yi nga tshama va ndla mistake, a ni swi tivi ka ri kona kumbe va nga ri kona, va ku December leyi yimi kahle, ni yimi kahle December leyiwani. Le ka the last album va ku ni yimi kahle ka December leyiwani, xi ta buba xivambalani. Swi na sense na ka tsanana. So ni ti vutisa ku what went on, ku humeleli yini ku risimu leriwani ri za ri huma va nga swi twangi ku line leyiwani it's very work, it's trash. But anyways, rest in peace. A ni nga, sorry for giving an example hi vona if you find it very sensitive, but then a ni loko ku nyika example ya ku va khehla va pfa va endla ti-mistake ta Xitsonga leti ti tlhelaku ti nga correctiwi. A ri kona munhu la tivaka Xitsonga sharp sharp. The same dedication, a va nyiki the very same dedication. Xin'wana, album leyiwani, lexi ni nga xi criticize ku ni ku laveka i improvement. Prince Rhangani is a keyboard player. Prince Rhangani with beats is the worst. Okay, why ni vula leswiwani? A swi sungule Joe Shirimani ku tirha na Prince Rhangani, se swi endla nga ri ntirho le hansi nyana. I chavani va loko Benny, na ku nyika example, Benny loko a hamba a endla tinsimu na vo Limpopo Roots hits, Kanyani is a hit, Evans Mabasa hits, but then pfalela Benny na Rhangani studio xin'we, ta swi vona ku thyaka ra endliwa with very good concepts. Nyiketa Benny stage mic, a free whatsoever, u ta ku bela risimu ri nandziha. Rhangani, bring on the beat, u ta ku chela swilo swin'wanyana, put good pop, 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 notes or whatsoever you call it. So Rhangani is not really that, is over. Matsonga mi ta tisola one day hi ku overrate Rhangani. Rhangani is not that talented when it comes to beats, but when it comes to a leswiwani swa keyboard ne, is the best. So this album, all in all, it's a good album. Psst, lyrically for the first time, in terms of the beats, the beats have quality, but the beats are not kitsch. The beats have quality, but the beats are not that good enough to put the hype there. Maswona. But then leswin'wanyani, yeah, it's a very nice album. But then ta vuya ni ta mi byela ku wini mani ka lava two. Maswona, ta vuya ni ta mi byela. Relaxani, relaxani, mipopa moya, mi save data. Manyangatsa nga tshami a kha mi dyisa data, mi nga rivali ku subscribe. Ye swi ku na enjoy YouTube de hi mhaka van'we ma vona ye ma vo mi vo hambi ni nga ri ku yi pusheni. I just post the link once, like ma ri kuma 3000 na kheza va fo ayi.